Al mirarme en tus ojos veo el resplandor que das, piel andina color sol, sueños de ayer aymará. Ven conmigo a bailar, sonadas en carnaval, mañana hay que cultivar. Nos encontramos en un bosque cerca de la ciudad de Puerto Maldonado. En una sola noche podríamos conocer una interesante variedad de ranas y anfibios que serían un importante espectáculo para el turismo local. Acompáñenme que les voy a mostrar algunas de las interesantes especies de anfibios que hay acá en nuestros bosques. Vengan. Las ranas y sapos pertenecen al grupo de los anfibios y son los animales menos conocidos, pero casi siempre los que más repugnancia les causan a las personas con la falsa creencia de que agarrarlos causa ticte o verrugas en la mano. Pero curiosamente, y contrario a las creencias populares, los anfibios son los bichos que ayudan a mantener el bosque y por lo tanto contribuyen con brindar grandes beneficios económicos a la región. En efecto, las ranas y sapos son los principales consumidores de bichitos de los bosques. Ellos comen mosquitos, zancudos, hormigas, moscas y otros insectos que si nadie los consume podrían convertirse en plagas del bosque. Esas plagas pueden perjudicar a otros animales más grandes que son importantes diseminadores de semillas y polinizadores de valiosas especies forestales, perjudicando así a la economía regional que vive de la actividad forestal. Los anfibios tienen la piel delgada y muy delicada, se pueden deshidratar si se exponen a la luz del sol. Por esta razón deben vivir en la oscuridad de la noche o dentro del bosque, cobijados por las sombras de los árboles. En el mundo existen algo más de 4.000 especies y en Madre de Dios algo más de 150 especies de anfibios. Algunas especies tienen vistosos colores que usan para advertir de los peligrosos venenos que tienen en la piel y que usan para desanimar a sus enemigos, pero que no son mortales para el hombre. Más bien, estos venenos están sirviendo para fabricar medicinas útiles contra algunas de nuestras enfermedades. Una de las especies difíciles de ver en el bosque, pero común de escucharlo, es el gualo, cuyo nombre deriva de la forma de su canto. El gualo adulto es de gran tamaño y puede resultar una apetitosa presa para otros animales, incluyendo al hombre, que también lo caza para comer su carne en las selvas de Loreto. Las ranas arborícolas, conocidas como filomedusas, destacan por su color verde que las confunde con las hojas de los árboles. Este ejemplar se caracteriza por su vistoso color naranja con verde, esta otra por sus ojos completamente negros y esta por los costados de su cuerpo color parduzco. También existen en Tambopata una variedad de ranas venenosas conocidas como ranas flecha, cuyo nombre se debe a que los nativos usaban los venenos de su piel para untar las puntas de sus flechas y que usaban para cazar a sus presas. Estas ranas también son conocidas como dendrobátidas y son importantes aliados de la medicina humana por sus venenos que pueden ser usados para fabricar importantes medicamentos. Este de acá es muy ágil. Es un dendrobates, epipedobates, trivitatus. Es una rana de la hojarasca. La han encontrado de noche, pero también se la encuentra de día. Trivitatus. Cuatro.
...35 milímetros. Algunas ranas nunca salen del interior de las cochas y quebradas donde viven. Este es el caso de este sapo canguro, llamado así porque las crías se alojan en unos agujeros de la piel en la espalda del padre, que los traslada todo el tiempo, protegiéndolos así durante el periodo que dure su desarrollo. Otras ranas tienen figuras caprichosas, como estos ejemplares que se parecen a hojas secas y cuyo color y forma se disimula bien entre la hojarasca del suelo de los bosques, pasando así desapercibidos ante sus enemigos. También destaca la forma rara que tienen algunos anfibios de no ser ni ranas ni sapos, sino un grupo diferente conocidos como ápodos, es decir, anfibios sin patas o extremidades que al verlos pueden ser confundidos con serpientes y, como sucede en nuestra región, creer que ellos son peligrosas víboras. Al ser vistos a simple vista, no se puede diferenciar la cola de la cabeza y por eso se les conoce como víboras de dos cabezas. Estos anfibios viven en túneles bajo el suelo y se alimentan de hormigas, razón por la cual a veces se le mira en los nidos de la hormiga curwense, lo que ha dado lugar a que la gente crea que es la madre del curwense. En los últimos años, la deforestación masiva de los bosques ha dado origen a que estos valiosos animales pierdan sus refugios naturales y mueran masivamente por los rayos peligrosos del sol, por el calentamiento global del planeta y por un peligroso hongo que los está matando en elevadas cantidades. Así es, estos interesantes seres están desapareciendo víctimas de la contaminación ambiental originada por nosotros, a quienes sin conocerlos y sin saber de su importancia le debemos nuestros ingresos económicos. Es irónico que estemos pagando mal los buenos servicios que nos hacen estos animales. Por nuestra culpa, cada año se extinguen muchas especies de anfibios y si esto continúa, las casi 350 especies de anfibios peruanos podrían reducirse a una cifra menor y con ellos también podría reducirse nuestra calidad de vida. En Madre de Dios todavía existen bosques que no han sido explorados, donde es seguro que encontraremos nuevas especies importantes para la ciencia, pero poco hacemos en esta región para saber más acerca de estos animales. Muchos turistas del mundo se interesan por conocer a los anfibios. Ellos podrían venir a Madre de Dios atraídos por su alta diversidad, pero se darían con la sorpresa de que muy pocos de sus habitantes saben sobre el tema y que no podrían estar capacitados para guiarlos en el bosque y mostrarles la variedad de estos animales. Aquí está el reto de los nuevos profesionales. Los estudiantes universitarios de forestales y de turismo en especial tienen la oportunidad de contar con los bosques, que son aulas y laboratorios vivientes, donde podrían aprender más sobre estos animales, realizar investigaciones y poder ofrecer sus servicios a los turistas para guiarles y exponerles la amplia riqueza de ranas y sapos de la Amazonía. Las autoridades también deben promover el turismo herpetológico, que así se conoce a la actividad turística interesada en conocer a los sapos y ranas de los bosques. Entonces, ya sabes, la próxima vez que veas a una rana o a un sapo, recuerda los valiosos beneficios que brindan a la naturaleza y a la humanidad y no la mates. Déjalo ir, porque también tienen derecho a existir y a compartir este mundo con nosotros. Los anfibios son un importante y valioso recurso que no está siendo aprovechado acá en los bosques. Lamentablemente, la destrucción, la deforestación y la contaminación de los ambientes ha dado lugar a que muchas de estas especies estén en vías de extinción. Cada año desaparecen variedades de ranas y anfibios de los bosques del mundo y hasta la fecha esta es una preocupación muy grave. En algunos casos no se sabe por qué y en otros está definido que es por culpa de los humanos gracias a la destrucción masiva que venimos haciendo de los bosques amazónicos. Al mirarme en tu
tus ojos veo el resplandor